สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ Hello guys, welcome back to Thailand Expat Language School with Kupla. Today we are going to learn road and traffic sign in Thai language. Are you guys ready? Let's get started. The first one is stop sign. When you see this sign, you need to stop your vehicle. In Thai language, we say หยุด หยุด No left U-turn. In Thai we say ห้ามกลับรถทางซ้ายมือ ห้ามกลับรถทางซ้ายมือ Next, no right U-turn. No right U-turn. In Thai we say ห้ามกลับรถทางขวามือ ห้ามกลับรถทางขวามือ No entry sign. In Thai we say ห้ามเข้า ห้ามเข้า No right turn. You can say ห้ามเลี้ยวขวา ห้ามเลี้ยวขวา Next, no left turn. You can say ห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามเลี้ยวซ้าย No stopping or no parking. You can say ห้ามหยุดรถ ห้ามหยุดรถ or ห้ามจอดรถ ห้ามจอดรถAnd the last one, no parking. You can say ห้ามจอดรถ ห้ามจอดรถ I hope this video helps you feel more confident to speak Thai. Thanks for watching. Bye bye.